Mo kerang kota mangka Rohan bai siari ni. Bong ni puila hamjang mani cheng mangkai no Facebook ti. Haite no borong naite kha thanjangai kha thanja melewi. Borok kunai bahai ke hamjagai thangka kebo saiman ni. Haite no bong ni relationship talsa talnai ingkha. Salsa borok berenya hindi thalagya kaisa paro. Tewaisa kubai bakabai borok propose khailaka. Naidi siari angno no kubai bakabai hamjago nano hada hamjak ni saka siari. Siar basaka aw Rohan amuno na hamjago kubai bakabai no. Haite borok gobang no kok salaika salaite borok ajagni thangai pailaika. Te salsa ni dino borok haino hai kaisa park go hini berenya hini thalaika. Afuru siari ni yak Rohan rongbirika. Apuru siari wana zaka hainung tamani ani yak rom naidi angnang bakai skaiji yaku tabuk bahai ke oma hairok unglai nai Rohan saka na ano tafana pujo khaya kuda angle no ani bihik ani logisong ini sino nang songai paikha nang khaya no tafana pujo khaya kuda ini Rohan saka haitun siari ba saka naidi Rohan angno no kubai bakabai hamjage hiya haifano tabuk sing kabakai jiyaku oma hairok unglai mangalak haite no te talsa tal thamni bisingo salsa siari faika Rohani ganawo Rohan saka siari Rohan ang sagderi angjak faidi sing kaijak pailai siwana ini Rohan saka siari Rohan bono nugai wana jagai tongka haimata hima kokkolaikha lakai Rohan saka hai siari noma bahai ka oma hai kok sai tongkha naidi ani kunu sakir bo kurei kichu kurei ang bahai kai no taini ni besano bahai kai ang pusinai siari saka Rohan sing kosto mo chopana sing lamnga tongsang no sing kaham kai tongai thalena ni saka siari Rohan saka kaisa samung kai di siari nang hospital thangai serai no khibi kabu faidi ni Rohan saka siari saka hainung bahai ka om hai kok sai maka naidi nijini besa siyobo bahai ke nijini besa nijini buma bahai ke besa rong no bethar manai obong manglak ini Rohan saka siari lokai Rohan saka joli jagai nang bahai ke om hai kok sai maka nang kas kai jia ko naidi nang kai je sin jang bai tong manu ngai nang bui bai bo tong manu nang bahai ke ano simi maza beri tong nang sak sano la simi ada sindal berei ini Rohan kutuk khaburi no lokai siari ba tamasa beri borok ba bobo saka naidi nano tabo mo himani salsale nang ba mazara manjagane na hari tong no saka na signai afre nang ba salsa mazara ma berjangai ini saka siari Rohan no lokai Rohan ba saka thanik nang hai beri nang ya nang hai sindal beri nang kaije sinjang moi tong manu gangai nang bui bai ba tong manu hinai siari no asuno kutukka asuno joli jaka te salsa saleni bisingo berini kamini borok lukuni borok jotono saiman thamai kya siari sakderia hinai bini ama babu bobono joli jagai nokni tiklai hoidi rika baba beri borok tamo khaisenai jotono no suba susanka haipano bono kebo subanai kere bo sak no lasi jagai bini langmano bo yakare kalang thaka kubai bakabai hamjangmaya khai kebano ta hamjagdi je kubai bakabai hamjangmaya bono sungjani joton se busukotor sing burong jese borma biman asunari di kaisi borok sin bagai kahawan sugu tenong bakau judi hamjang tongkai o video jes kapano like kaisar di tie share jes kapano khadi dolok kabang mana tongo oma hai borok beri rong no hai kaba thokai kalango hai kaba hai no break up hai kalang thango jesa tuifano omo hai kabang mana tong aban bagai video jes kapano kaisa sogene jat like jes kapano kaisa di share jes kapano khadi dolok tenora gano Instagram by Facebook follow kadi hambai video sarak jes kapano like kaisa di